San Nicolas a worde neglisha, bo ta wak e economia ta collapse y ora esey pasa, automaticamente bo ta mira cu full, eigenlijk full e comunidad ta collapse, ta bira morto, un ghost town. Anto ora bo tin un boost asina grandi mane Eagle ta haciendo bo den e economia di Aruba en general, of course, pero especialmente pa San Nicolas, bo ta bay mira cu e spin-off effect cu ta bay tin pa e negoshonan chikito, hendenan cu ta bay haya trabou direct cu Eagle of indirect, cu esey ta bay zorg cu San Nicolas por rebiba bek y bira e San Nicolas cu nos conoce di antes. E cuponan di trabou tambe cu nan ta bay genera ta algo cu ta duna un boost na e economia, mirando cu refineria actualmente ta cera, toch un desaroyo pa locual ta e area di refineria cu ta bay haya toch un pida di alis un proposito. Si, sigur cu si. E refineria, hopi trabou a wordo perdi einan, ma nem a comprende cu Eagle lo tin un 200 cupo di trabou direct cu Eagle, pero again, e spin-off cu ta bay tin pa full economia, e presidente a bisa awor tambe, e investment cu ta bay haci, solamente, no solamente den e negoshonan, pero mi ta kere den e infrastructura tambe pa San Nicolas, lo ta algo tremendo. Cual ta e preocupacion cu kisas cierto sector nan tin cu desaroyo turistico y e proyecto aki, con bo ta wak esaki, toch man un tiki contraste? Ja, e preocupacion ta real, vooral pa cu e seguridad tambe. Nos tur tin nos bomnan di gas den nos cura y nos sa cu e por trece un peliger cu ne, pero mane presidente explica awor, e ta algo cu ya best practices di decadanan largo, no solamente na America, pero full mundo eigenlijk, cu nan ta bay percura cu sigur e ta bira algo safe pa haci.